Prome cu tur cos, feliz dia di Himno y Bandera pa pueblo di Aruba. Danki pa boso presencia akinan, pa hiba locual cu ta e bunita mainta protocolar akinan, di cual e preparacion ta ota den man di Comision Celebracion Dianan Nacional y Departamento di Cultura cu ta sostene nan den e trabou. Mi mester bisa como Minister di Cultura mi ta hopi contento pasobra a traha duro, ta ota tin un bunita tema. Cual ta nos identidad pa nos sa ken nos ta, nos balora esey y nos balora e pais aki cu tur mainta nos ta habri nos wowo y nos ta gradici nos bon Dios cu nos por ta ariba e baranca stima aki. Aruba bo Aruba nos Aruba ta. E ta un sentimiento hopi especial. Aruba ta di fiesta y nos ta celebra hunto cu Aruba. Ora bo weta dia di himno y bandera ta yegando, bo ta weta e pueblo ta uni hopi y e diferencianan ta worde poni un banda, entonces esey ta algo bunita. E ta e forsa ey ta loke ta saca Aruba padilanti. Ke men awe ta un dia pa celebra, celebra nos orguyo di di ta Arubiano, di ta di tin nos himno, nos bandera, di ta biba riba Pida Baranca aki y hunto sigui pone forsa hunto pa hiba e pais padilanti. Bandera Guayabay ku strea ilumina. Manda brillo y claridad pa nos baranca tan stima. Betico Croes den feliz memoria a bisa, Arubiano no ta solamente esun cu a nace na Aruba, pero Arubiano ta tambe esun cu a haci di Aruba su hogar. Anto awe bo ta weita con bunita ta cu nan tambe ta celebra cu nos mescos cu nos ta celebra ora nan tin nan dia nacional. Un pabien grandi na Aruba, grandi na boso tur pasobra esaki ta un dia ku nos tin ku selebrá grandemente. Sigur manera tur aña rekordando e fecha aki ku ta asina importante. No solamente basá riba un selebrashon, pero tambe e rekordatorio di kon nos a yega te aki. Mi ta kere e union ku semper e dia aki ta trese den komunidat ta algu ku nos no ta rekonosé diariamente na Aruba i esaki mi ta spera ku e por keda inspirá nos ku Aruba kada bes por uni mas i mas. Ultimo añanan nos a eksperensiá hopi kambionan i desaroyonan. Nos a basa nos mes riba hopi otro desaroyonan na Aruba ku nos a lubidá kon importante ta pa fomentá. Ku e pais aki ta basa riba nos hendenan i ta nos hendenan ta karga lokual ku ta Aruba i awe ta un dia ku nos tin ku hasi uso di dje pa rekordá nos mes esei. El a impresioná mi mashá, sigur e partisipashon di hóbennan i vooral e kanto pa Aruba, kaminda kada un hende por a sinti e amor, e amor ku ta bezig ta inkulkrá den e hóbennan. Bo a sinti manera ku e trabou aki, aki un par aña boso ta mira e integrashon i loke nos ta bisa forma nashon. E ta un trabou bunita, mi ta spera ku pueblo di Aruba lo sigui karg'é, pasobra ta hopi importante si bo ke bisa awe, mañan i semper, ami ta Aruba.